Dai majaw, Mawshe a lata ni sharawt da lu na matu, Yawshu a atsam hpring nna, Israela hpyen la ni majan gasat ai dang na matu gaw, hpa baw ra nga ta? Shanhte yawng a kahkyin gumdin ai, galaw ging galaw ra wa, Mawshe a lata shakut nna sharawt da, hkret wa na tai jang, Arun yan Hura zawn nna Mawshe a lata hpe hpai shadun da yang, rai na masha ra nga ai. Shawng nnan, grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Ya dahpawt kalang mi brai, KBC Hprim Hpram mungga ginra kaw na, Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 18 kaji 19, 20 kaw rawng ai mungga kaw mahta ren htawm ai mungga ga baw hpe gaw, awng padang hkrun lam daw mali ngu nna anhte ga baw hpe la da hku re, ndai ga baw kata wenyi myit n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Bai nanhte hpe ngai tsun made ga, nanhte hta na marai lahkawng dinghta ga hta e myit hkrum da ai hte hpa lam hpe mung hpyi mu yang gaw, sumsing lamu e nga ai nye Wa gaw shan a matu dai hpe shatup ya na mu ai. Kaning rai nme law, marai lahkawng masum nye a mying hpe gang nna, zuphpawng nga ma yang gaw, dai yang shanhte a ka-ang e ngai mung lawm nga nngai, ngu mu ai. Ya ndai mungga kaw mahta rai na, awng padang hkrun lam hkawm na matu rai jang, myit hkrum ai lam mung grai ahkyak nga ai lam hpe sharin ya ai re ai. Yesu Hkristu shi nan tsun ai ga gaw, dinghta ga kaw myit n hkrum ai sha, galaw ai amu bungli hpa mung n mai byin wa na re lam hpe e, hpa mung n awng dang wa na re lam hpe e, sharin ya ai mungga re ngu na, dai hku chye na lu ai. Lama myit hkrum yang gaw, law law n rai ra, marai lahkawng sha myit hkrum ting pyi naw gaw, shan hkawng e tsun ai, shan hkawng e galaw ai, shan hkawng e hpyi ai, amu bungli mahkra gaw sumsing lamu mungdan du hkra hkrang ai ngu ai lam hpe sharin ya lam mu lu ai. Dai majaw, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 12 kaji 30 hta, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw dai rai nga. Myit n hkrum ai hte kahkyin gumdin lama n rai jang gaw, mahkra ayai aya rai na, sawng dik sai ga rai ndai gaw. Marai lahkawng masum, langai lahkawng masum sha pyi myit n hkrum jang, hpa mi galaw yang galaw, hpa mi shakut yang shakut, mahkra awng dang na gaw hkum tsun sa, ayai aya byin mat na. Dai majaw kasa Pawlu tsun ai gaw dai re. Anhte gaw Hkristu hta hkumhkrang langai sha rai nga ga ai. Anhte gaw daw shan ni rum nga ga ai. Ya sha, ya sha, kasa Pawlu tsun ai ga gaw ndai re. Bai 1 Korinhtu daw kaba 12 ting hpe hti yu ai shaloi, awng padang hkrun lam hkawm na re shaloi, gun hpai na bungli lam amyu myu nga na re. Magam atsam shapraw na lam ni amyu myu nga na re ai. Kaning san ai ni ni ta? Wenyi a chyeju kumhpa ngu ai, ndai kaw mahta nna, dai ni anhte awng padang hkrun lam hkawm ra na re. Hpa lam ni rai ta? Hpaji mungga lam, shamai shatsai chye lam, lamik kumla madun ai lam, ga lachyum amyu myu htai ai lam, myihtoi htoi na lam ngu ai, hpan grai hkum hkra nga ai da. Rai tim, dai ni mahkra gaw langai sha re ai, yawng gaw hkumhkrang langai sha hta rai nga ai, ngu na sharin ya hpe mu lu. Bai nna, kalang lang anhte myit ai hte, ya ndai kaw kasa Pawlu sharin ya gaw, lata a amu, lagaw a amu, myi a amu, na a amu, n-gup a amu, shinglet a amu, n bung na re. Rai tim, yawng gaw hkumhkrang langai sha kaw na rai nga ai, ngu ai hpe myit dum lu na matu sharin ya. Dai hte maren, nawku hpung hta wa mi rai timung, kasa ngu ai ni nga, myihtoi ngu ai ni nga, sara ni ngu ai, dai hpang e lamik kumla madun ai ni, lamik kumla galaw ai ni, shamai shatsai ai ni hte shingdep shingtau ngu ai ni san tawn da ai. Rai tim, ndai hte wa arau sha amu n galaw jang gaw, hpa baw byin wa na ta? Yesu tsun ai, ayai aya byin mat na re, ngu na sharin da hpe mu lu hku re. Rai ngai, ndai lam hte seng na awng padang hkrun lam hte ga shadawn law law nga na re. Rai tim, ndai gaw e, Pru Mat Wa laika daw kaba 17 kaji 11 kaw na 13 lapran kaw mahta nna, dai gaw anhte sharin la lu ai lam langai mi nga. Dai gaw hpa baw ta ngu shaloi, Mawshe lata sharawt nna, dai gaw Yawshu hte Israela hpyen hpung ni gaw Amalek ni hpe gasat ai lam hte seng ai maumwi rai nga, mabyin lam rai nga, ndai kaw na anhte sharin la mai lam ni nga. Ya ndai kaw e, Mawshe a lata tsu wa shaloi gaw, shi na shi ta tsu jang ta hkrat wa, hkrat wa shaloi Israela hpyen la ni majan sum wa ai. Rai tim, Mawshe a lata bai tsaw rai sharawt wa jang gaw, Israela amyu masha hpyen la ni padang lu ai, ngu na tsun ai. Rai nga, ya ndai kaw e awng padang lu na matu gaw, hpa baw ni ra wa ta ngu shaloi, Mawshe a lata hkrai n rai nga ai. Israela hpyen la ni hte Yawshu shanhte hkrai anut nna n rai nga ai. Shanhte yawng myit hkrum na galaw ai lam. Ya ndai gaw, nambat langai, Mawshe ma, Arun ma, Hura ma ngut jang e, Israela hpyen la ni hte Yawshu ma ngu ai, ndai hte kahkyin gumdin n rai jang, dai Amalek masha ni hpe dang na lam n nga ai ngu hpe, dai mungga hta yu shaloi asan sha mu. Dai majaw, Mawshe a lata ni sharawt da lu na matu, Yawshu a atsam hpring nna, Israela hpyen la ni majan gasat ai dang na matu gaw, hpa baw ra nga ta? Shanhte yawng a kahkyin gumdin ai, galaw ging galaw ra wa, Mawshe a ta shakut nna sharawt da, hkrat wa na tai jang, Arun yan Hura zawn nna Mawshe a lata hpe hpai shadun da yang, rai na masha ra nga ai. Dai hku kahkyin gumdin re lam n nga jang gaw, majan sum lu ai, ngu ai lam, dai gaw asan sha anhte sharin la lu re. Yawshu hte Israela hpyen la ni gade shakut timung, lama na Mawshe a lata n lu sharawt mat jang gaw, sum na re, majan mai hkrat mat ai re. Dai hte mi mi tsun ai hte maren, Mawshe a lata gade wa mi sharawt da tim, Arun yan Hura wa n karum jang, dai gaw e, Mawshe a lata lu sharawt na n re. Ndai lam gaw, dai ni anhte a matu, dai ni anhte a hkrun lam, majan hkrun lam, anhte awng padang hkrun lam hkawm ai shaloi, sharin la na matu gaw, ndai re. Dai majaw, dai ni anhte gaw, Mawshe zawn ai na, ta sharawt ai ni nga zawn, Mawshe a lata hpe hkan shadaw ya ai, Arun yan Hura zawn re ni mung, nga nga ra nga ai. Dai hte maren, Yawshu hte rau Amalek ni hpe gasat ai Israela hpyen la ni ra ai zawn, dai ni anhte mung dai hku galaw ra nga ga ai. Ndai hte yawng kahkyin gumdin ai shaloi, Amalek hpyen la ni hpe, Amalek hpyen hpung ni hpe, atsai awai shakre kau lu ai, ngu ai lam, mungga gaw anhte mu lu na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte awng padang hkrun lam hkawm ai shaloi gaw, shada da, nang shoi nang sha nga na, myit n hkrum ai hte, nang mung na atsam, nye mung nye atsam, shada da sha a madun hkat nga dingsa sa gaw, awng padang hkrun lam de hkrang na lam n re ai. I, Mawshe mung ngai nanhte a ningbaw re ngu na n mai nga ai. Shanhte yawng myit hkrum ai hte, lata mung lata a shara gaw, lagaw mung lagaw a shara, myi, na, n-gup, mahkra shi shara hte shi hkrak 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 rai na anhte sa wa ga ai rai yang, teng teng awng padang ai hkrunlam de, pandung de, anhte du na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte ndai zawn re awng padang hkrunlam hkawm ai shaloi, myit hkrum kahkyin gumdin let, hkumhkrang langai sha tai nna, anhte shakut sa wa na gaw, ahkyak kaba langai mi rai nga ai. Dai kaw e myit maju jung let, anhte langai sha myit hkrum manglum let, anhte shawng lam de sa wa ga, awng padang hkrunlam de du hkra, anhte grau ngwi nawn nawt ai na, sit sa wa ga, ngu na ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.